I just fi sy'n teimlo bod ni wedi cyrraedd pwynt efo streaming services. Gwasanaethau Ffrydio. Lle mae pethau mynd bach allan o'r reolaeth. Dwi wedi colli trac o pa rei sy ar gael a pa raglen sy ar be. A bob tro mae rhywun yn awgrymu sioe i fi, dwi'n gorfod dweud na i ychwanegu fo i'r list, na i ychwanegu fo i'r list, na i ychwanegu fo i'r list. Ond y gwir ydi, stam rioed i bod list. A os rhywbeth, di am fwriadol ddim watcha do, chos chdi nath awgrymu fo. O'n i wedi bod yn talu am Amazon Prime am 6 mis heb sylwi. Ti'n prynu un peth a frys a maen nhw'n dweud free next day delivery. Peth nesa, tennar. Be sy'n wael ydi o'n i wedi treulio'r 6 mis yna yn brolio am y ffaith o'n i'n boicotio Amazon. Mae cyfresu cyfan yn gael yr ryddhau mewn un go rwan. Felly ti'n angen aros wsos i gael yr be wneith ddigwydd nesa? O, hwnna dda, hwnna dweud. Ddylswn i watcha yna? O, mae barod i ddechrau. Dwi synnu bod rhain nhw dal yn bodoli. Fel, Britbox. Pwy sy'n rhoi pres i hwnna? Dwi'n dychmygu'r pobl sydd efo Britbox, ydy pobl yna sydd efo fel Cristoga Union Jack ar sofas nhw, ti'n gwybod? Dal efo sgwennu ar ffenast nhw yn deud thank you NHS a sticker conservative reit o ffymol o. Mae yna rai pobl sy'n defnyddio unrhyw streaming platform. Ti'n go, y pobl sydd fel fi'n mynd yn erbyn y trend modern o gwylio stwff, fi'n byw yn y moment. Dwi'm yn gwybod pam dwi dal i ddefnyddio nhw. All dwi'n neud i watchad yr un sioe eto. Dwi watcha Gilmore Girls am y 4edd gwaith rwan. O, Rory bach, be ti'n neud? Ond i orffan, oeddech chi'n gwybod bod yna cysylltiad rhwng S4C Click a 67 jellyfish yn Astra? Wel, troi allan, yn 1782, ddaru 6 panda gael massive orgy.